Hallelujah. Jotono kaituni selang rongno hambai dei koimung phaidi sung phainei buskang Good Friday Good Friday ni sikang sung kaituni noktra thangai nyai suri laina lob laina dai srung laina tam hingke o video ang pulya khumbai nyo sengai thangka phiaba oboni yagulo kaisa srungjana tongo Faruk ni o Faruk no naini norong srungdi tamni hingke o Faruk belai kheno nacho to kheng koi tongkha boni malik ni yakni ada sawo tei bo tongthok jago tei malik bo tongthok jago tamni hingke bo boni angko Faruk rok no bo chari toni mambagui ambagui bo belai khe tongthok jago ada sama nugui Faruk rok phai boni yaphani abo haino kaitur bo chungno hamjago जों सालब्रुमनो बोनो मुइतु खौइनै सुरुवै लबui तंहांगे बोमो तंथक जागो जों सालब्रुमनो जों बोनो सुरि लबui तंनानि आबो चिनि दायित्व नांगौ तै कैसा गांके जों सालब्रुमनो जों पत्ति रयबारनो जों बोनि नक्तरा थांगैनै बोनो लबui सुरि तंहांके आबो बो हामजागो आबोनो जोंनो नायो बोनि थानि जों खक्सा खंनि याफारि मान्या फोनो chini bwkhaya phari tongkhangkhano bo hamjago जों o Faruk rok haike kwtharke koine nekhe जों kaitun thani noktharo thangui suri lobui tongmangkhe belai kheno bo hamjago aboni bagui ang nokno koyo takhuk chongno tei bukhuk chongno norong salbrumno kaitun noktharo thangui suri di lobdi tei kaisa hingkhe norong tumungno o jorao kaitur bai kwrwng yangkhe tei kwrwngnani jora kwrwi tabukno chini kaituni samung tangnani phaidi जों palkhe kaituni samung tangnai tei kaisa hingkhe जों salbrumno kaituni suri lobui tongnai tei fasting tonglainai tei boni thwimani salno bo जों lamsogui yachaklainai phaini Good Friday o जों aboni swkang जों tabuk salbrumno mothao thangui tongnani surilainani abo swnango ang nokno omono koyo o Faruk ni bisingtwi norong tamo swrungmung mankha abo norok nai naidi asungno hambai।